Babaeng matulong aldaw nang nawawara na dukayang mayo na ninbuhay na nagpapataw-pataw sa Bicol River sa Partekan, Minalabak, Camarines Sur. Mantang lalaking nagpurbar na magkarigo sa kadagatan sa Piudoran Port sa Albay na isalbar sa pagkalamos. Ang detalye aramontas sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris. Jesse, makalis ang pirang aldaw na search and retrieval operations kan mga otoridad. Nakuha sa gilid kan salog sa Barangay San Jose, Minalabak, Camarines Sur ang babaeng may naning buhay na kilo-kilometro ang rayo kung sa ininihuring nahiling na buhay sa Banwaan nin Bula. Ini ang aktual na search and retrieval operation kan mga personay kan MDRRM offices kan Minalabak asin Bula. Katabang ang Philippine Coast Guard sa 52 anyos na babaeng haros tulong aldaw nang nawawara. Sigun sa report, Hulyo 23 kan huring nahiling na buhay ang biktima sa Banwaan kan Bula. Nagkarigo subot ini sa salog, hasta sa dainan nakahawas. Dumana nagpuon ang search and retrieval operation kan MDRRMO Bula. Hasta kan Hulyo 25, nahiling na sa nasubuot kan pirang residente sa Minalabak ang nagpapataw-pataw na bangkay nin babae sa salog na sakop kan Banwaan. Asin kan pigberipikar, positibo ining pigbisto na iyo ang 52 anyos na nawawara sa Banwaan kan Bula. Actually sir, kung mga 2 to 3 days na po ang arog kaya na ang hawak na yan, bloated na siya. Nasa stage of decomposition na po yan. And may parong na si cadaver. Sa ibong kanepekto kan bagyong Egay, nilinaw man kan mga otoridad na bakong typhoon-related casualty ang nangyaring insidente. Nasa Maray naman nakamugta ka ng sarong 18 anyos na lalaki sa Piudoran Albay, makalis ining maisalbar sa pagkakalamos. Haran ni sa port kan Banwaan. Nangyari ini sa katahawan kan makusog na hukol kan kadagatan kasuudma kan nagpurbar pa ang lalaki na magkarigo sa dagat. Palagos man ang ginigibong pag-abiso kan mga otoridad sa mga residente. Nalikaya ng unaan pag-istambay asin pagkarigo sa dagat, mantang daipa nagbabalik sa normal ang panahon. Jesse, susog sa Office of the Civil Defense Bicol, mantinidong nakaalerto ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council asin naka-red alert status pa uli man ginaraiyan kan bagyong si Egay. Mientras tanto, Jesse, may umanin na ikurit na casualty sa Bicol Region sa pag-agi kan bagyo sa Kabikulan. Jesse. Alright, Jos Mabalos, Chris.